Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík januwari 2019, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Bangladecor Rohingya muhajir kemot Rohingyar gura fuain ókkolore taalimi bidda computer course gorer UNHCR ottu adde Thai NGO ttu. Yar age elan goijjíl de Arkanor town ókkolor mazé family sarang adde foto ókkol bar kule thaki rakíbolla, ziyán Arkan hókumotor torfóttu ehón gora no foribár elan goijjé. Indiyar hókumote fañs zon Rohingyare wafes Borma diyé de ítaralla UNHCR ottu adde United Nation ottu awaz tuillé ehón. Buzidongor oror saidot Arkan Army ere Bormar hókumotor military helicopter loi bombari gorer hoiyé ettu. Aikkafottú uggúa Rohingyar masum baccar foriyad ziyolottú niyoli bade maa baf tuwai no fadde hétolla. Bangladecor muhajir kemp Doinle dattu ekkán modotor foriyad Rohingya ókkolor hañsé. Hóboror tofsil. Gelde 2 bosór lóti ódde Bormar zalem hókumote Arkanor nosoli Rohingya ókkolor uore ettorfiya jenosaid nosol kúci gorí bade Arkanottú lak lak Rohingya ókkol Bangladecot hijrot gorí aigiyé goi, zinor mustakbelor mazé Rohingyar student ókkol, gura fuain ókkol átottú taalimi bidda hári giyé goi. Ziyánolla Rohingyar student ókkol hámica perecanot asé, yá bade Rohingyar gura fuain ókkol hámica elomottú dure asé, zinor mustakbel duniyaittú hótom ói zaibolla saádde woktot duniyar NGO ókkol miliyaré Bangladecor kemor mazé dhoilla bodhoilla elomor taalim ókkol túramura dedde asé. Héçe bútore ehón areggúa project goijjé zibá Bangladecor register kemp Kutufalongot unregister kemor gura student fuain ókkolólla uggúa computer course ehón taalimi bidda cúru goijjé, zibár mazé cót cót Rohingyar gura fuain ókkol hissá loi faijjé. Intizami bá UNHCR ottu adde TAI NGO ttu goijjé de yián hóbor faa giyé. Arkanor town ókkolor mazé yar age hás gorí Mongdu, Buzidong, Rasidongor mazé kessú manúic ókkol asé de, héndilla manúic ókkolor góror mazé family list adde foto ókkol bar kule thaki raká foribó, ziyán hókumotor department ókkol hás gorí Lawaka ar oinno oinno BGB r dhai ókkole saik goitte asán no fanen hoiyaré order yián goijjíl. Yá bade ehón bout din bade mamela híyan ehón arekbar gorá no foribó hén hoiyaré Arkanor Chief Minister UFO hoóde híte yar age order goijjíl de há hoi no faijjíl, ehón fúinne, fúni bade ehón mamela híyan gorá no zaibó hén hoiyaré Arkanor hókumotor partir hotá hoiya Win Myung e hoiyé de yián hóborot leikké. Indiyar hókumote Bormar zalem hókumotor himayotor uore ham gorí zadde héçe bútore foila cúrur mazé Rohingya ókkolore Indiyat asé de héttu wafes Bormar mazé honó Indiyar hókumote honó guarantee sára Bormar hókumotore gosái dedde híyanolla ehón ze manúic fañs zon gosái diyé, híinor bútore Indiyar mazé 18,000 UNHCR register goijjá Rohingya ókkol asé, yá bade baki oinno muktalif zaga ókkolor mazé aró unregister ókkol beca beci asé, yá bade ze fañs zon diyé héçe bútore register goijjá de yíanolla Indiyar hókumote ki guarantee sáte Bormar hókumotore Rohingya ín gosái diyé de, ar honókkan hóbor no zanai diyé de yíanolla ehón UNHCR or High Commissioner Mister Filippo Grandi ye yián Indiyar hókumotottú hámaha juab di za foribó hén hoiyaré hoiyé de yián hóborot leikké. Yá bade fúañti fúañti United Nation or Secretary General Mister Antonio Guterres yó ze Rohingya ókkol fañs zon ehón Bormat Indiyar hókumote gosái diyé, hítarar mutallek beci perecan gorér ar ín kiyólla goijjé de, keéngorí goijjé de ínor uore taajjub óiye buli hoiyaré hóborot leikké de yiáno zana giyé. Ze zagar mazé aijjó foijjonto manúic tái faribár honókkan guarantee nái, ehón foijjonto zai zulum jari asé de yíanolla Rohingya ókkol ín wafes Bormar mazé dedde híyan beci dhoóñr mamela buliyaré yiáno hoiyé. Arkanor Buzidongor elakat oror saide Ketthella mazé 2 din age Arkan Army ye Bormar hókumotor BGB r gáñthire attack goijjé de híyanolla Bormar military ehón ere tuaibólla helicopter loi bombari gorér hén hoiyaré e torfóttu hóbor niyalaiyé. Yá bade ziyán mamela e goijjé híyanor zoriya Bormar hókumote ere action loibó ar ítaralla moddima kúlibo hén hoiyaré hoódde ínore honó porwa e torfóttu goríbar nái. Ar Bormar hókumote hoódde híinore añára porwai nogorí. Ar zendilla añárar moksod loiyaré aijja 2 mail lóti ódde larái cúru goijjé, larái ibá ahéri hótom óon foijjonto Bormar hókumot loi lorí zaiyum hén hoi hoiyé de yián hóborot leikké. Buzidongor uggúa Rohingyar masum bacca zibá bout bosór lóti Bormar zalem hókumote ziyólor mazé raikkíl, mar fúañti ehón mattú siré ói baade híbare Aikkafor uggúa báiye ziyolottú súraiyaré raikké zibár foriyad tamám Ruáingga ókkolólla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor bái, beca beci cúkuriya. Toi ammá dekká de foto tullum de, foto ar mutalek kessú mui fura detail hoitó sammon no báiya. Hás gorí bái ekkán aguri agagura ekkán aguri long gorí dibo buli aca gorí mor. Toi fuawar nam óilde asé Babu Rahman, fuawar bafor nam óilde Gura Miya. Toi fuawar mar nam óilde Seinuar Begom. Toi fuawa honti hondilla gorí dóre ziyolot mari giyé, fuawa fura detail kessú no sini. Ehón fuawar asé aiccé de Seicar asé na laba neton Seicar kumma de asé fuaware Aikkafor. Aikkafor lawa kaiyum ottu zedde ar uggwá fuaijja, fuaijjar foto sói añí tuli diyum incállah. Fuawar fuaijjar asé zedde, fuawattún uggwá nize, ar fuaijjattún uggwá fua, onsi ziyolot mari de asé dóra háiye. Ere fua ibal ibal asé bonita fonor duara. Bonita fonor duara asé, ehón dinuar zetto made naki ekula Aikkafor town or made zetto loi aiccé. Toi ar fuaijjar fuawar zetto made sura tike fua iba guzore hañdi utti. Toi sitna mozin fua ibar óite ar fuaijjar fua hiba óite dinuare sain dosta guri adar ar fuaijja ehón loi aiccé. Hás gori fuawar loi asé Busi Domiyonir tola biyan kewa hode fara hiyanor. Toi fuawattú tinjon de asé bái, bái boin asé. Bor báiyor nam de asé Inus. Fua ziba naki ehón foto tuli di, ibar nam óilde Babu Rahman. Toi mazottú uggwá asé de, iba bóle maiyafua boin, ibar nam man bóle no zane. Fua gura halotte di sitte eddur zane de beci óiye. Hás gori fottí uggwá báin de ekkena gori fuawar mutalek kessú báfa sinta gori eddere ekkena sai site eddere ekkena gori aiba buli aca gorí mor báiyain. Toi fuawa óilde asé ehón Aikkafor Saitto Miyonir Santoli fara hode hiyanor made, Cobi buli hoó báiyor nam, hás gori asé Santoli farar made ehón asé. Toi fottí uggwá báin de kessú aca gorí mor de fuawar mutalek talac gori aiba buli. Toi fuawar asé beci ehón cántit asé, beca beci tiañ foicá diyar dare héen gori. Ar fuaijja hiba ede asé aniyar dare iyar made raikké amanot sáde, nizor bafe no raké fán gori, no rakibo de endilla gori eddere raikké, hás gori fottí uggwá báin de duar aros. Toi fuawar uddecce fura detail gán faito mone hoile ar ID war eddere cúndor gori báin de zugazug goille fuawar mutalek tuáñra lot faiba. Asé Busi Dongor, Cola Biyan Kewa hode hiyanor. Toi hás gori ibar de asé fura detail de asé, ar fua hiba hoi aibo. Fuawa de asé beci gura halalotti de asé endilla, ziyolot fori giyé de yíanolla buli de musolman hotá hoó de iba de asé bilkul añzai felaiyé. Toi ziyolot made 2, 4, 5 bosór, 7 bosór accíl de hétolla buli de kessú Borma hotá loi zane de yíanolla buli de leki fori de de héen gori de kessú báindor hañsé, murubbi ókkolor hañsé ekkán hotá foóñsar. Báinde ekkán gori hotá gán fúni baade fuawar de asé fura detail gán ekkán gori báinde ekkán tuwai tai diya aiba buli de aca gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 4 နှစ်မြောက် ၂၀၁၈ ခုနှစ်၊ ၁၂ ရက်နေ့ ၂၀၁၈ ခုနှစ်၊ ၁၂ ရက်နေ့ လဝကပြည်နယ်ရုံးသို့ ပို့ခဲ့ပါတယ်။ ယခုအချိန်တွင် ကျွန်တော့်ကို ဆင်တော်လီကျေးရွာက ဦးချောပြီး လဝကရုံးက ပိုက်ဆံပေးပြီး လက်မှတ်ထိုးပြီး ကျွန်တော့်ကို ယူလာခဲ့ပါတယ်။ ယခုတော့ ယခု ကျွန်တော့်ကို လူကြီးမင်းတို့များသည် ကျွန်တော့်မိသားစုကို တွေ့ပြီးဆုံးဆင်ပေးရန် မေတ္တာအပ်ပါသည်။ Bangladecor Rohingya muhajir kemp Doilla Dahodde yíanor mazé asé de Rohingya ókkole ehón ebadot hána, nuwas dua foribólla, ebadot wagera goríbolla buliyaré duk fadde yíanolla tará kessú modot sár, tamam Rohingya ókkolottu modotor zoriya hítara cúndor gorí ebadot gá ekkán banai fare, ziyán mosjid ar madrasa. Yíanolla buli tamam Rohingya ókkolor hañsé ekkán foriyad goijjé, ziín añára fúni sai. Toi yián ki zaga ki de? Doilla da eriya. Toi Doilla da Aibollok. Toi Aibollok ottú de asé uggwá mani uggwá VDP gora zar. Toi onora ei manúic cíni ekka onora ki hoódde baf báin de onora fúni buli acá gorí mor. Toi moulovi sáb, onora hona de onora ki zorurot de? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Hoijja Bilor Mona Abdul Hafez, añár bafar nam óilde Nurul Islam. Aijja januarir 5 tarík, 2019. Añáráttu ehón zorurot óiye de ki buli hoilé, añára yiánor mazé 300 foijjonto femili así, refuji. Hoijja Bil, Udom, Merulla, Nolboinna, mani bibinno kisimor manúic ókkol añára yiánor mazé así, alhamdulillah. Ji. Añára etodin foijjonto de asé, añára moktobor bútore, moktobor zaga no faiyóre, añára ekká moktob bena gorí no fari, mosjidor bútore de asé fuaingín foráilam. Ehón mosjidor mazé beci beétarami ónor zoriya mosjid fuain sáinde de asé, ager muter aidua thénge goler, adua thénge niyoler, yiánor zoriya añára beci ocántir mazé así ekká moktobolla buli óre. Hé moktob fán añára honó uggúa baf báiye zodi añáráre sáaijjo gorí óre zodi añárar moktob fán zodi boina gorí di faro de óite gile Allah taala onoráre boro ajor goillíbo. Hé hísabe añára onorár hañsé hotá hoitó saidde, añárar ekká moktobor zorurot, ói moktob fán ekkán añárar boina gorí diba buli acá gorí, alhamdulillah. Toi onorá zaga ekkán faiyó? Añára ehón alhamdulillah zaga ekkán faiyí. Ji. Zaga yián niki ze? Ji. Fuain, onoráttu fuain hodún fona foribó de fuain? 200 asé de fuain. Ji, onorá te baf báinde fúinne de óit fare, toi onorá ei moloi sábe ki hoiyé de, ítarattún de asé mane ekkán moktobolla zorurot óiye buli ze, toi yar age de asé mosjidor mazé fona forail. Toi ehón mosjidor mazé de asé fuain beci ói giyói nuarer, ar mosjidor de asé beci beétarami ór. Toi yíanolla buli de asé tará zaga yián bade ekká bade buli ekkán zaga faiyé. Toi ekkán moktobolla de asé beci zorurot, onorá de asé kessú Rohingya baf báinde de asé, onorá de asé kessú hélap goríba buli mane ekkán moktob honó báinde de asé dibo buli de asé añára acá gorír. Toi añí uggúa de asé contact lombor dila. Toi 01916087442, 01916087442. Toi onorá de honikka baf báinde de asé ibá mazé contact goillé de asé mane toi de asé mane mosola hól óibo. Lombor arekbar dira, 01916087442. Toi onorá baf báinde de asé lombor mazé honikka hélap goródde gile moktobolla Allar waste ekkán dini ham, dini elom olla buli. Toi fuainde fona foribó de yíanolla. Toi e lombor beci behétor óibo, onorá de asé e lombor mazé contact goillé de asé mane mosola hól óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, ji. Ji, incállah onorá baf báinde honikka hélap goríbo. Toi de asé ekkán dini ham.